Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, aziz dostlar! Sizlerni kene de Uyan, halqım, uyan programması selâmlay. Selâm aleyküm! Ben de böyle tekrarlayım, sabañız hayırlı olsun ve biz pek quvanamız, çünki biz bu sabahnı sizden keçiremiz ve biz sizge böyle er kün keyflerni kötermege tırışamız, bütün Qırımda olğan, dünyada olğan haberlerni sizge bildirmek tırışamız ve Meraqlı rubrikalar, daimiy olğanı kibi musafirler, levhalar. Bugün bizim programmamızda, sayğılı teleseyirciler, bunen de beraber şunı da hatırlatmaq isteyim ki, sizge bugün iyünniñ biri, yani yaz mevsimi başlandı. Yaz mevsimine keliñiz beraberlikte Selâm aleyküm dep aytayıq. Bunnen de beraber bugün Halqara balalar künü, olarnı da bu yerden hayırlaymız. Balalarımız bu, er, er halqta balalar bu böyle bir. Kelecek. Kelecektir. Bu yaşamağın böyle bir sebebi, çünki balalarımız, elbette, böyle aytalar, balalarımız bu ömürniñ çiçekleridir. Ve men de bunda eminim. Ve bilesizmi, bir zamanda biz de Gülsümden böyle ömürniñ çiçekleri edik. Men ğaliba tikenli çiçek edim. Bilmeymiz. Ve kerçekten de men de saña qoşulam, balalar bu bizim kelecegimizdir ve menimce bugün de bugün bizim yaş nesilimiz tarihımız, bizim inkişafımızda büyük bir rolni oynay, aslında eñ büyük rolni oynay, çünki bu bizim kelecegimiz ve şunı da qayd etmek kerek ki, balalarımızğa keliñiz beraberlikte vatanperverlik duyğusını aşlap, Vatanperver, alicenap, merametli balalarnı yetiştireyik, zaten de öyle yapa bizim halqımız daima. Biz ise, sayğılı teleseyirciler, diger rubrikalarımızğa ve musafirlerimizge keçmezden evel sizler içün meraqlı bir klip azırladıq. Qırım menim tuvğan evim, Mamur bağçalar, güzel dağlar Vetanımızğa biz qaytıp, Qara künlerni biz keçtik. Qara deñiz dalğaları, qoyu yeşil ormanlar, Vetanımızğa biz qaytıp, qara künlerni biz keçtik. Sürgünlükte bizim ecdatlar imanını satmadılar, qıyınlıqqa dayandılar, adetlerni saqladılar. Sürgünlükte bizim ecdatlar imanını satmadılar, qıyınlıqqa dayandılar, adetlerni saqladılar. Tatarlar sürgün oldular, açlıqnen qorlandılar, yolda olar yalvardılar, Tañrığa ümüt bağladılar. Evlâtlar ağladılar, analardan. Aqiqaten de 1944 senesi halqımıznıñ başına kelgen büyük bir deşetli facianı yansıtqan bir klipni seyir ettik beraberlikte, sayğılı teleseyirciler, ve bazı bir sözlerini aytqanda, qıyınlıqqa dayandılar, urf-adetlerni unutmadılar, dep ayta yırcı, ve şübesiz ki, bu öyle. Asılında, bilesiñmi, şimdi bu klipni seyir etkende küçük bir Karl Börneniñ, yani belli alman yazıcısı, bilesiñdir, onıñ sözlerini hatırladım. Ayttı ki, Ne bahtlıdır ki o halq, kimniñ keçmişi yoq edi. Asılında bu sözlerge baqanda, bir tarafından belki de o aqlı ola bile, bir taraftan ise keçmişi zengin olğan ve keçmişinde işte böyle adiselerni, işte böyle ğam-kederlerden keçken halqlar şimdiki zemaneviy vaqıtta kerçekten de daa da çoq ğururlı, daa da çoq şerefli ve daa da ar-namuslı ola, aynı bizim qırımtatar halqımız kibi. Doğru aytasıñ, Gülsüm hanım. Bilesiñ, mına aytamız, halqımız böyle ğururlı, şerefli, çünki tarihımız çoq zengin, çünki bu tarihımıznı bizim ecdatlarımız yaptı. Endi biz de, bizim balalarımız, bizim torunlarımız biz içün böyle, biz içün böyle aytsınlar dep, mına, Bizim dedelerimiz böyle ğururlı insanlar olğan, öyle böyle insanlar olğan. Biz de bugün areket yapmaq kerekmiz, biz de böyle cesur insanlar olmaq kerekmiz, öz qırımtatar olğanımızdan utanmamaq kerekmiz. Çünki şimdi bütün dünya biz aqqında ayta, bizim böyle vetandaşlarımız bar, böyle bir yerde olsa, rus tilinde laf ete. Amma bütün dünya şimdi qırımtatar tilinde böyle türkülerni yırlay, a biz böyle utanamız. Şübesiz, öz tilimizni saqlamaq, bu bizim birinci borcumızdır, çünki tili olmağan halq, halq degildir, dep aytqan bizim atalarımız. Men de saña qoşulam ve ecdatlarımız aqqında söz yürsetkende, şübesiz ki, olar bizge bir miras qaldırdı, dep aytmaq mümkün. Bu mirasqa sadıq olmaq, bu mirasqa saip çıqmaq bizim, şübesiz ki, boynumıznıñ borcudır ve zaten de bizim halqımız bunı asırlar devamında, yıllar devamında ve ale daa künler devamında yapmağa devam ete. Misal olaraq, biz daima sizlerle beraberlikte, sayğılı teleseyirciler, sizlerge rubrikamıznı taqdim etemiz. Aynı bu rubrikamızda belli ziyalarımız, şairlerimiz, sanaat erbapları, medeniyet ve til, edebiyat erbapları aqqında söz yürsetile. Bugün de bizim rubrikamız olacaq. Anda Yusuf Bolat aqqında bizim mühbirlerimiz sizler içün meraqlı bir malümatlar azırladılar. Keliñiz, beraberlikte bu rubrikanı seyir eteyik. Aluşta toprağı icadiy, qabiliyetli ecdatlarınen zengin olğanı şübesizdir. Aynı şu ecdatlarımıznı hatırlağan sayın büyük ğurur qaplap ala. Olarnıñ arasında qırımtatar edebiyatında olğan belli yazıcımız, klassik ve dramaturg Yusuf Bolat. Belli ki, ana-babanıñ yufaq evçigi Aluştada, tamam deñizniñ yalısında turğan edi. Yusuf bala çağında dalğalar şuvultılarını diñlep, bahtlı ömür olacağı aqqında arz etti. Yusuf Bolat fuqare bir ailede doğdı. Onıñ içün doğmuş qardaşları biraz ösip, işke kirmege tırışqanlar. Yusufnıñ ögge ıntıluvı, bilgi almaq istegi er şeyden üstün olğan. Malüm olğanı kibi, o, mektebini bitirip, ileride 1924 senesi Yalta pedagogik tehnikumına kirmege ve soñra Qırım pedagogik institutında oquşını devam etmege becerdi. Oquv yurtqa kirmezden evel onıñ Çanlar qaqılğanda degen birinci eseri neşir etildi. Cenkten ögne Yusuf Bolat bir sıra ikâyelerni yaza, Yaşamaq isteyim, Soñki gece, Alim, Arzı qız kibi meraqlı dramatik eserlerni yarata ve olarnıñ arasında Toy devam ete serlevalı komediya ale daa teatrlarda yüksek derecede sanalaştırılıp, seyircilerni ayrette qaldıra. 1944 senesi Yusuf Bolat bir çoq vatandaşlarımız kibi Özbekistanğa sürgün etilgen. Anda ise o, başta oca olaraq çalışıp başladı, soñra mühbirlik ve edebiy yaratıcılığınen oğraştı. Saf yürekler, Anife ve başqa farqlı janrlarğa bağışlanğan bir sıra eserlerni neşir etti. Belli ki, qabiliyetli, er taraflama bilgili ve zeki insannıñ acviye duyğusı da yerinde olmalı. İşte, Yusuf Bolat bu taraftan da artta qalmadı. Onıñ komediya eserleri boyunca sanalaştırılğan temaşalar bütün türkiy dünyağa belli olğan. Qayd etmek kerek ki, yazıcı edebiy tedqiqatlarnen da oğraştı. Eger qırımtatar yazıcıları aqqında laf yürsetsek, elbette, bütün qırımtatar edebiyatı üç eñ esas direkte turmaqta. Bular, şiiriyet, nesir ve dramaturgiya. Dramaturgiya saasında ise birinci yerini Yusuf Bolat alğanı qayd etmek lâyıqtır. Onıñ er bir eseriniñ ilk satırlarına baqqanda, yazıcınıñ tekrarlanmaz üslübi, küçlü içki dünyası ve kerçekten de yüksek sanaat duyulmaqta. Yusuf Bolatnıñ ikâyeleri em münderece, em til ceetinden zengin ve meraqlıdır. Onıñ yaratıcılığı qırımtatar edebiyatınıñ müim bir qısmını teşkil ete. Yusuf Bolat bizim tarihımızda kerçekten de büyük bir rol oynağan ve edebiyatımızda tilimizniñ inkişafında büyük bir iz qaldırğan icadiy bir Aluşta şeerinde aytqan bizim mühbirimiz, anda doğğan Yusuf Bolat. Kerçekten de biz de mektepke oquğanda onıñ eserlerini aqılımda bar, Tufanda qalğan qoy sürüsi ğaliba yazğan edi bu eserni, ğaliba degil, bu eserni yazğan edi ve biz de mektepke, mektepte daima Yusuf Bolatnı oqumağa sever edik. Sen milliy mektepte oqudıñmı? Yoq, men milliy mektepte oqumadım, men böyle Köyümizde böyle bir mektep bar edi, anda ukrain tilinde böyle oquş keçe edi. Çünki, bilesizmi, mına milliy mektepler aytalar, böyle insanlardan soraylar, ne içün balalarıñız böyle qırımtatarca laf etmey? Olar ayta, ana, bizim balalarımız milliy mektepte oqumadı, ana, evde, yolda, bilmem bir şey, bağça, bala bağçada böyle rusça episi laf ete. Amma menimcesine bu tek, bilesizmi, böyle Tek böyle manaçıq tapqanlar, çünki menimcesine biz Ukrainada yaşaymız, biz ukrain tilini bilmek kerekmiz, biz mecburmız bilmek bu tilni, çünki bu bizim devletimiz, çünki biz bu devletniñ böyle nasıl bu aytalar, vatandaşları olamız. Qırımtatar tilimiz, bu bizim ana tilimiz. Bunı bir yerde mektepte yoqsa başqa yerde oqumaq kerekmi, ögrenmek kerekmi? Bu ana tili biz evde ögrenmek kerekmiz buğa. Şübesiz, men de bekley edim, ne vaqıt sen bunı endi aytacañ. Til şübesiz ev, qorantadan kele. Mektepte ne qadar aşlasalar da. Çünki başqa olmaz. Mektepte tek bilesiñ, böyle, bilmeyim, grammatika yoqsa başqa işlerni sen ögrenesiñ, çünki, elbette, seni ana-baba böyle qırımtatarca laf etkende, olar saña aytmaycaq, mına, balam, mında böyle kerek olmağa, Amma bilesiñmi, çoqusında senen razı degilim, çünki, meselâ, evde, şübesiz ki, biz öz şivemizde laf etemiz, bilemiz ki, bizim tilimiz şiveleri ile pek Zengindir. Mektepte ise biz ebediy tilni ögrenemiz, aynı o anda biz bu tilimizniñ episi hususiyetlerini ögrenemiz, grammatikasını ve diger, diger ve ilâhre qaidelerini ögrenemiz ve bu müim, çünki aynı mektepte bizge şairlerimiz aqqında, olarnıñ şiirleri aqqında tarif eteler ve mektepte de Buradan episi qırımtatar ocalarına da büyükten-büyük teşekkürler bildirmek isteymiz, çünki olar bizim balalarımızğa, yaşlarımızğa qırımtatar tilini aşılaylar ve ana-babalarımız da şübesiz bu birinci bizim bizge til aşlağan insanlar, olarğa bizim biz borcumıznı iç bir vaqıt berip olamazmız, çünki olarnıñ bizim üstündeki emegi büyükten büyüktir. Gülsüm, ya sen milliy mektepte oqudıñmı? Yoq, men milliy mektepte oqumadım. Men mektepke ketkende ana-babam ve diger qorantalarnıñ ana-babaları, balalarınıñ ana-babaları mektepke ariza yazğan ediler milliy sınıfqa bizlerni bermek içün. Arizalar toplandı ve biz milliy sınıf açıldı bizim mektepte ve biz milliy sınıfta oqup başladıq. On birinci sınıfnı bitirgen soñ bu milliy sınıf endi qapalğan edi. Çünki biz yekâne milliy sınıfta. sınıfta oquğan balalar edik o vaqıtları. Ve menimce kerçekten de şimdi ana vatanda da milliy mektepler Allağa şükür bar, milliy sınıflar da bar. Ve menimce böyle ğaye, fikirler kele ki, men eşitem bazı vaqıtlarda, dersiñ ki, milliy sınıfta oquğan balalar biraz daa cail ola ekenler. Diger tillerni, diger derslerni qırımtatar tilinde ögrengenleri içün daa çoq inkişaf etmey ekenler. Bu, aslında, böyle tüşünmek büyük bir cailliktir, menimce, çünki bilemiz ki, milliy sınıfta ya da mektepte oquğan balalar öz tilini ögreneler ve daa da kün-künden inkişaf eteler. Bundan evel men aytqan edim ki, qırımtatar tatarlarınıñ Böyle eñ esas hususiyetlerinden biri, bu tillerge olarnıñ ıntılışı ve tillerge bilgisi bar olğanı. Çünki biz em qırımtatar tilini, yani türk tillerini ögrene bilemiz qolaylıq ile, em de slavân tillerini, ukrain tilini bilgenimiz içün, rus tilini bilgenimiz içün diger slavân tillerini de ögrene bilemiz. Bunen de beraber. Yalı boyda yaşağan insanlar da roman tillerini de ögrene bileler, tarihtan bu olarnıñ qanlarında endi ola bile. Biz ise programmamıznı. Qanlarında, e, böyle. Qanlarında genuezliler olğanı sebebinden biz Sudaq taraflarını aytam. Sen er vaqıt o Sudaqnı maqtaysıñ, bilesiñmi? Yoq. Böyle bir, böyle bir imkân olsa, er yerde özüñ Sudaqnı sen böyle. Asılında yoq. Sudaq aqqında aytacaqsıñ. Çünki bilesiñ, men bu yayınlar şimdi devam etkende, men qaç kere men ayttım men qayerden olğanımnı. Çünki, çünki sen, sen temiz Bağçasaraylısıñ. Temiz degilim. A, añladım, onıñ içün aytmaysıñ. Biz ise devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, şaqa-şaqanen, elbette, lâkin tüşüncelerimiz ve fikirlerimiz, aytqanlarımız böyle şaqalı şeyler olsa da, kene de biz bir halq, bir millet ve biz bir Vatanımız, qırımtatar halqı birliktir. Ne şivelerge baqmadan, bizim eñ müim maqsadımız bu, öz Vatanımıznı serbestlikke qavuştırmaqtır. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve bugün de, bilesiñiz, iyün ayınıñ birinci künü yaz mevsimi, yaz mevsimi başlandı ve aynı bu kün 2013 senesi dünyağa Lâle telekanalı keldi, olar çalışıp başladılar ve aynı bu yerden de biz Lâle telekanalına doğğan künüñiz hayırlı olsun dep aytamız, çünki aynı bu telekanalda balaçıqlar endi inkişaf etip başladılar ve aynı bu telekanalda olar icat etip ve ösmege başladılar, tilini daa da inkişaf etmege başladılar. Aynı bu telekanal yardımı ile bir çoq multfilmler qırımtatar tiline çevirilgen edi, balaçıqlarnı ekranlar başına celp etken ediler ve aynı bu telekanal yardımı ile qırımtatar tilimiz balalarımız içün daa da imkânlı oldı. Qırım. Qırımda çalışqan bu Lâle telekanalı, yazıq ki, işğalciler kelgeni sebebinden de qapatıldı. Lâkin bu da ale daa añlayışlı degil, siyaset ya da diger ilâhre programmalar olmağan bu telekanalnı kene de işğalciler qapatqan edi ve bu da ale daa añlayışlı degil, bu balalarnıñ ne qabaatı bar? Ğaliba bilesiñmi, bu balalar da böyle küçük ekstremistler olğan endi, köresiñmi, qırımtatarlar endi balalıqtan böyle. Endi bu episi şaqa, men de böyle Lâle telekanalğa doğğan künü hayırlı, hayırlı olsun aytam ve kelecekte bu Lâle kanalı, bilesiñmi, böyle bütün Qırımğa, endi Qırımda onıñ böyle ofisi olsun ve inşallah böyle olacaqtır. İnşallah ATR telekanalı da endi yaqınlarda Qırımğa köçer ve andan siz ile beraberlikte çalışmağa başlarmız, buna ümüt etemiz. Biz ise devam etemiz, siz işte matbuat vastaları aqqında söz yürsetkende, bilemiz ki, Qırımda şimdi bir çoq bizim işğalci akimiyet kelgeni sebebinden bir çoq bizim matbuat vastalarımız, telekanallarımız qapatılğan edi. Şimdi ise işğalci akimiyet yañı bir media holding qurdı ve anda başqa diger gazet, qırımtatar gazetalarını ve daha diger mecbualarnı, mecmualarnı anda celp ete. Bu media holdingge kirmegen yekâne gazeta bu Qırım gazetası edi. Bilemiz ki, onıñ baş muarriri bu Bekir ağa Mamut ve aynı şimdi Qırım gazetası Yardımıñızğa muhtac sayğılı teleseyirciler, olar siz içün böyle muracaatta bulunalar, oqumaq isteyim. Ürmetli qartanalar, qartbabalar, ana-babalar, vatanperver yaşlar! Коллектив Крымско-татарской газеты «Къырым» обращается ко всему нашему сильному, мирному, терпеливому, великодушному, мудрому крымско-татарскому красивому народу. Наша газета нуждается в вашей помощи и поддержке. Каждый из вас может помочь нам, подписавшись сам и подписав своих близких и друзей. Сейчас до 20 июня заканчивается подписка на второе полугодие 2015 года. Цена подписки на полгода составляет всего 305 рублей. Индекс 61059, газета «Къырым». Vatandaşlar, birligimizni köstereyik. Къырымда Къырымны saqlamaq saqlayıq ve oquyıq, dep yazalar Къырым gazetasınıñ hadimleri. Kerçekten de 305 ruble, vatandaşlar, bu çoq degil ve 20-iyünniñ 20-sine qadar keliñiz beraberlikte qol tutayıq Къырым gazetasına, çünki bu aynı bu gazeta Къырымда yekâne akimiyetniñ teklif etken media holdingine kirmegen. Onıñ hadimleri aynı aytqanlar: biz kirmeycekmiz anda, biz suvnen etmek aşaycaqmız, lâkin kene de öz gazetamızda çalışacaqmız ve bu media holdingge kirmeycekmiz, vatan içün çalışmağa devam etecekmiz degen hadimleri. O sebepten keliñiz beraberlikte yazılayıq Къырым gazetasına ve yardım eteyik, qol tutayıq, birligimizni kerçekten de köstereyik, çünki aynı bu gazetada siz eñ doğru malümatlarnı oquy bilesiñiz, aynı onda em ATR telekanalınıñ haberleri kibi onda da haberler bar, doğru haberler, meselâ, olar iç qorqmaylar Ahtem Çiygoznıñ aytqanlarını anda neşir etmege ve daa diger doğrulıqnı köstergen sözlerni neşir etmege qorqmaylar, siz içün çalışalar. Keliñiz biz de beraberlikte iyünniñ 20-sine qadar oña yazılayıq. Kerçekten de köremiz ki, şimdi mına Къырымға qaytsaq, bu Къырымны azat etsek, bizde çoq böyle işlerimiz bar, yañıdan çoq şeylerni tiklemek kerek. Buña azır olmaq kerek, endiden azırlanmaq kerek. Böyle insanlar bizim halqımızda, eminim, çoq ve biz programmamıznı devam etemiz ve. Ve kel bugün tarihımızda nasıl böyle eñ meraqlı şeyler olğanını tarif eteyik. Bugün iyünniñ birisi, bundan evel men aytqan edim, Halqara balalar künü bugün. Balaçıqlarğa selâm aleyküm, hayırlı olsun künüñiz. İşte ana babalarğa da aytmasam, ana babalarğa da bugün öz balalarını böyle parklarğa yoqsa, bilmem, bir kafelerge alıp barıñız, çünki bugün olarnıñ bayramı. Olarnı sevindirmek kerek. 1815 senesi, sayğılı vatandaşlar, Niderland qırallığı qırılğan ve bozulğan edi. İşte bilesiñmi, köremiz ki, bu qırallıq ne içün bozuldı ki? Çünki insanlar endi bezdi böyle qıralnen yaşamay, çünki qırallar er vaqıt böyle kulaklar kibi tuta edi böyle, bilesiñmi? Bugün de bugün, sayğılı vatandaşlar, endi sabırımız tolıp taştı. Endi sabır kerçekten de sıñırda. Ve keliñiz bu dalğanı endi inkişaf etmek, bu dalğanı qullanmaq kerek bugünki künümizde, çünki bu da çoq devam etip olamaz. İşte devam etemiz ve 1902 senesi aynı bu künü İngiliz-bur cenki soñuna keldi ve bilemiz ki, bu cenk Afrikada keçti ve burlar bu böyle inglizlerge qarşı çıqtılar ve bu cenk çoq böyle canlarnı alğan. 1479 senesi iyünniñ birinde Daniyada ilk universitet açılğan edi. 1779 senesi 1 iyün künü yunanlar Mariupol şeerini qurdılar. Bilemiz ki, 1778 yılı bu, yañlışmasam, bu Potemkin ğaliba bu bütün yunanlarnıñ, urumlarnı Qırımdan böyle Donetsk ve Lugansk vilayetlerge köçürgen ve olar anda böyle qalğan o şeerlerni başlağan qurmağa ve bilemiz ki, o yunanlarda ve urumlarda çoq böyle qırımtatarlarğa oqşağan soyadları bar edi. Ve işte mına bugün Mariupol doğğan künü. 1925 senesi Kraysler araba teşkilâtı peyda oldı eken. Devam eteyik, Fikret, çünki. Devam eteyik ve soñunki bu 1980 yılı TED. Turnerniñ CNN kanalı çalışmağa başladı. Bu kanal birinci informatsion kanal kanalı 24 er kün 24 saat çalışa eken ve böyle bu kanal böyle ilk kanalı olğan. Aynı böyle adiseler ve vaqialar, sayğılı teleseyirciler, tarihımızda iyünniñ birinde olıp keçken edi. Biz ise programmamıznı devam etmek isteyim ve böyle bir şey aytmaq isteyim sizge. Bilemiz ki, endi bir aftadan berli Ervin bey İbragimov ğayıp ve onıñ qayerde olğanı aqta iç bir malümat yoq. Ana-babaları ve onıñ aqrabaları böyle ilân bergenler, onı tapqan ve ya da yerini bilgen, bildirgen insanlarğa 1 million ruble para berecek ekenler. Bu yerden belki onı qayda bulunğanını eşitken, bilgen, körgen insanlar olsa, lütfen onıñ ana-babasına, aqrabalarına haber beriñiz, çünki endi bir aftadan berli Ervin İbragimovnıñ ne yerde bulunğanı aqta iç bir malümat yoqtır, yazıq ki. İnşallah, Alla yardımcı bizge, epislerge olsun ve bu yaş bizim Qırımnıñ oğlusı böyle tapılsın ve qorantağa men tek böyle sabır tileyim şimdi. Şübesiz ki, şimdi qırımtatarlarğa yapılğan episi bu areketler onıñ öz pozitsiyasını saqlamağanı, pozitsiyasını açıq şekilde bildirgeni içün yapıla, serbest söz aytqanı içün yapıla. Ve aynı bu biz bu areketlerimizni, öz sadıqlığımıznı Ukrainağa qarşı, Ukrainağa olğan sadıqlığımız sebebinden ola bu şeyler. Ümüt etemiz ki, endi niayet bu episi şeyler biter ve biz kene de Ukrainağa qaytarmız. Ve, sayğılı teleseyirciler, işte devam eter ekende, aslında Ukrainada böyle liderler barmı, Qırımnı qaytara bilecek liderler barmı, aslında ukrainler böyle liderlerni körelermi? Keliñiz, beraberlikte bu rubrikamıznı seyir eteyik. Bizim mühbirlerimiz soqaqlarğa çıqıp, aynı bu sualni ukrainlilerge bergen. Bundan soñ ise, sayğılı teleseyirciler, vade etkenimiz kibi, bugün studiyamızda meraqlı musafirler olacaq. Biz kene de Rusiyenen bağlandıq, andan meraqlı insanlar biz ile bağlanacaq ve olıp keçken episi adiselerge öz qıymetlerini kesecekler. Ayırılmañız televizorlarıñıznıñ başından, rubrikamıznı seyir etiñiz. У нас нет лидера. У нас есть единственный лидер, которого народ выбрал 60% голосов. Это наш президент Порошенко. Понимаете, то, что я его политику, если честно, в области это я не одобряю, но тем не менее, я считаю, мы должны быть лояльными гражданами. И выскажем свое мнение на выборах. Лидером Украины может быть Надежда Савченко, потому что она борец, она еще в политику не погрузла, не погрязла. Надежда на нее, на Надежду. А остальные политики, которые 20 лет назад были, 10 лет назад при Януковиче, они приспособленцы и политиканы. И молодая часть населения, молодые партии, они могут возглавить нашу страну. Лидером Украины, ну, я считаю, что лидер Украины сейчас это, в принципе, народ, да, то есть народ должен решать, что делать вообще, и, в общем, решать такие проблемы, которые не решаются правительством. То есть мы должны стоять на своем, не сбиваться с пути и идти к одной цели все вместе. Лидером? Я не вижу лидера в Украине. Его нету. Ну, но ничего, в принципе, не было сделано, то, что обещано было. Действительно, реально хорошего ничего не было сделано для Украины, для украинского народа. Лидер страны – это наш президент, потому что все-таки мы выбирали его, и мы выбрали его лидером, и поэтому он должен решать, что, к чему. А народ должен влиять на его решение, и, в принципе, решает все он сейчас. Лидером Украины, вы знаете, ну, делать лидера Украины сейчас, во всяком случае, я так вижу тенденцию, это Надежду Савченко. А если так, положа руку на сердце, я не вижу сейчас лидера в Украине. Просто не вижу. Все бы, кто не приходил к власти за последние те года, только обещали, но практически мало что делать для того, чтобы людям стало жить легче, лучше, как-то улучшить жизнь. Тенденция, простой люд просто сейчас находится уже за чертой бедности. Вот. Еле водят концы с концами. Ну, тяжело сказать. Зарплаты не растут, цены растут, все растет неконтролируемо. Ну, тяжело. Лидера я не вижу, к сожалению. Лідером народ. Я прихильник того, щоб лідером був народ. Як показала практика, от всі президенти, які в нас були, да, от, ну, чимось вони Аннексия Крыма не навсегда. Мы понимаем прекрасно, отдаем себе отчет, что все вы в батальон вступить к нам не сможете. Но помочь освобождению Крыма от российского оккупанта вы сможете. Обратите внимание на то, что происходит рядом с вами. Снимите это на мобильный телефон, на любой мобильный телефон. Желательно, конечно, что если у вас есть какой-то смартфон, хотя бы минимальный. Если вы видите, что перемещение войск идет какое-то на какой-то специальной технике, вы видите, что двигаются машины, колонны военной техники, снимите с балкона, с подъезда, откуда угодно, как угодно снимайте. Самое главное, чтобы была информация. Если вы не можете снять, отправьте нам смс или отправьте нам через интернет, через почту, как угодно, так, чтобы вас не проидентифицировали, отправьте нам информацию, что происходит это событие. Мы будем об этом знать, мы отправим туда снимать людей сами. От вас нужно участие. Для этого мы для iPhone разработали такую программу, которую я могу вам продемонстрировать. Мы сделали такое приложение, оно есть сейчас в iPhone и будет дальше потом в Андроиде. Вот как оно выглядит. Вот так оно выглядит, это приложение. Здесь вы можете смотреть эфир, прямой эфир, или вы можете зайти вот сюда, вот тут, нажав на эту иконку, отправить видео, выбрать любое видео, которое есть у вас в библиотеке, или любую фотографию. Choice, вот нажать кнопку Choice, оно сейчас уходит уже сразу к нам. Без вашего имени, без номера вашего телефона. Это уходит по интернету. Видео скачивается сейчас. После того, как оно скачается, нужно будет набрать текст, что за видео вы отправляете, просто какое-то название придумать этому видео. Дальше отправить, окей. Все, сейчас видео отправится, вот оно сейчас пока загружается, видите? Оно сейчас загрузится, и будет написано, что видео успешно загружено на сервер. После того, как вы эту информацию получите, вы спокойненько можете уже отключаться и даже удалять видео собственного телефона. Это все происходит на западных серверах, поэтому вы свою идентификацию вы не выдадите. То есть где, откуда вы вышли и сбросили на видео, никто об этом не узнает. Снимайте все, что может представлять интерес для нас, для тех, кто готовится освобождать Крым. Вы чувствуете себя, я надеюсь, так же, как чувствуем себя мы. Мы не хотим ассимилироваться здесь, на материке. Мы хотим вернуться домой. Я думаю, что вы также не хотите оставаться под пятой русского оккупанта в Крыму. Вы чувствуете эту несправедливость так же, а еще даже и больше, чем чувствуем ее мы. Вы нам нужны, и мы вам нужны. Мы должны вернуться в Крым. Мы все должны жить в свободном крымско-татарском, украинском Крыму. Отправить видео или фото через мобильное приложение АТР можно всего несколькими прикосновениями к экрану. И это абсолютно безопасно. Никто не сможет установить вашу личность. С помощью этого же приложения можно смотреть прямой эфир АТР. Кроме приложения АТР, вы можете отправить информацию либо видео в приложение Telegram по номеру 096 347 77 77. Merabañız! Sofrağa dostlar yaraşır. Vaqıt kete, yaşayış deñişe, amma aqiqiy degerlikler daima yaşaycaqtır. Halqımıznıñ zengin muzıka variyeti ATR telekanalındaki Yırla sazım programmasında saqlana. Er bazar künü saat on ekide Yırla sazım programmasında qırımtatar muzıka hazinesi açılacaq. İşte, baqtımız ki, bu soravnı bizim mühbirlerimiz keçirdi ve kerçekten de bu soru böyle bilesiñmi, bu. Meraqlı bir sual oldı, endi cevabı ağır biraz. Cevabı oña bermek çoq ağırdır ve men bu adamlarnı böyle añlayım, çünki birisi böyle bilesiñmi, qorqa aytmağa, birisi böyle ayta ukrain halqı lideri, birisi ise ayta prezidentimiz. Menimcesine ise, Ukrainada çoq böyle liderler bar ve bilmeyim, men böyle bilesizmi, siyasetçi degilim, amma ve böyle Poroşenko aqqında bir şey aytmağa iç olamayım. Aslında bizim deputatlarımıznı alsaq, qırımtatarları, meselâ, bizim liderlerimiz Mustafa ağa olsun, Refat ağa olsun ve daa digerleri, olar da kerçekten de ellerinden kelgenini Qırımnı qaytarmaq içün yapalar ve olarğa da büyük arifnen siyasetçi dep aytmaq mümkün. Ve kene de bizni biz yapqan şey bu beraberlik dep aytmaq mümkün, aslında mümkün degil, aytmaq kerek ve bu öyledir, sayğılı teleseyirciler, çünki mına nasıl lider olsa olsun, Qırım şimdi kerçekten de qırımtatarlardan ğayrı iç kimsege kerekmey. Ve bu doğru, bunı qabul etmek kerek. Ve onı serbestlikke tek bizim halqımız birlik olıp, öz ıntılışınen, öz areketlerinen qavuştıra bile. Misal olaraq, mana şimdi Feysbuk saifesinde bir mesac yolladılar. Mümine Aliyeva, bilemiz ki, yaqınları. Bir qaç kün evel İzümovka köyünden sakinimiz elâk olğan edi, onı öldürgen ediler ve onıñ cenazesine ne qadar çoq qırımtatarları kelgenini aqta video mana kösterdiler ve kerçekten de bu videonı baqqanda sizge de şimdi körsetmek isteyim, bizim rejissörımız kösterecektir sizge. Ve bu videoda ne qadar çoq vatandaşlarımız kelgenini. Biz köremiz, beraberlikte bunda biñlerce qırımtatarlar kelgen. Ne içündir rejissörımız köstermey. Ne içün tehnik problemler sebebinden rejissörımız kösterip olamay sizge, lâkin men baqanda mında körem ki, biñlerce insanlar kelgen, ne qadar bizim qırımtatar halqımıznıñ birlik olğanını daa bir kere köstere. İşte doğru aytasıñ, er şey birlikte yapayıq. Sen mına ayttıñ bu sözni, Qırım tek, tek Qırımğa tek biz bolamız yardım etmege, amma böyle öz-özümizge de bir sual kerekmiz bermege, biz bu, bu içün bir şeyler yapamız, bir, bir areket yapamızmı, yoqsa, ve bu sualge cevap bergen soñ o vaqıt biz añlaycamız, Biz yardım etecemizmi Qırımğa, yoqsa böyle başqa adamlar? Biz olacamızmı saip Qırımda, yoqsa işğalciler bizni böyle, biz, bizge qarşı böyle qanunsızlıqlar yapacaq? Bunıñ içün epsimiz bunı añlamaq kerekmiz. Aqiqaten de küzgü qarşısına er keçkende er biriñiz, er bir insan özüne sual bermek kerek, Men kimim? Vatan içün bugün ne yapam dep sual bermek kerek. İşte o sualni bergende kerçekten de tüşünmek kerek ki, Qırım ne vaqıt azat olacaq. Çünki milliy areket olğanda, Qırımğa birinci ayaq basqanda bizim hayallarımızğa şimdi ne oldı? O bitmez tükenmez bizim hayallarımız, bizim ümütlerimizge, Qırım serbest olacağına işançımızğa şimdi ne oldı? İşbu işançnı, dostlar, coymamaq kerekmiz, çünki bu işanç bizni biz yapqan şeydir. Ve aynı böyle bizim vatandaşlarımızdan biri, bu Maye hanım Safet, belli qırımtatar yazıcımız, bir çoq meraqlı Vatan aqqında şiirler yaza. Keliñiz onıñ bir şiirlerinden birini seyreteyik. Сахарова мы шаг начинали, мы танцевали, мы возвращали, нам запрещали, мы не молчали, мы голодали, мы возвращались, а нас не ждали, мы закаляли терпение сталь, не забывали и прорастали. Нам пот и слезы взгляд застилали, а мы копали и камни клали, а мы дарили невестам шали, мы глубже корни свои пускали и окна шире мы открывали. С ладони птицы зерно клевали, белее снега крылом махали. Мы улыбались назло печали, Сахарова мы шаг начинали, мы танцевали. Mayye Safetniñ icrasında, qırımtatar yazıcımıznıñ icrasında onıñ şiirini diñledik, sayğılı teleseyirciler, ve daa bir kere hatırlatmaq isteyim ki, bizim studiyamızda telefon da çalışa, eger de bir de bir muracaatlarıñız olsa, buyurıñız bizge telefon açıñız, sizni daima diñlemege azırmız. Bunen de beraber Mayye Safet hanım aqqında söz yürsetkende, aynı böyle insanlar Vatanımızda, halqımızda olğanı içün biz kün-künden daa da çoq ğururlanamız. İşte, programmamıznı devam etemiz ve kel, Gülsüm, beraberlikte böyle haberler, nasıl haberler olğanını bu mevzuda böyle bir söz yürseteyik. Pyatnadtsat minut saytını açqanda, kerçekten de pek meraqlı ve çoq aktual haberler bar mında. Meselâ, eñ müim haberlerden biri, başında böyle şey yazılı. Şimdi açam, rejissörimiz sizge kösteredir. Єдиний, кому Савченко дозволила себе обійняти, це був Джемілєв. Bu aqta yazıla, bilemiz ki, Savçenko eki yıl devamında endi rus apishanesinde bulunğan edi ve onı Endi serbestlikke qavuştı, Ukrainağa qayttı ve tünevin Yuqarı Şurada birinci çıqışı oldı. Aynı bu çıqışqa o, ukrain bayrağınen ve qırımtatar bayraçığınen keldi ve özüni quçaqlamağa tek Mustafa ağa Cemilevge razılıq berdi. Köremiz ki, mına fotolarını. İşte bilemiz ki, bu bayraqta da böyle bir özüniñ tarihı bar eken. Bunı bir qırımtatar, bilmeyim, bir aktivisti, şimdi bunı. Qırımtatar bayrağı. Aslında bu tek qırımtatar aktivisti degil de, bu Ayder ağa Mujdabayev, ATR telekanalınıñ baş direktorınıñ muavini Ayder ağa Mujdabayev Savçenkoğa bergen edi, daa apishanede bulunğanda, lâkin bu bayraqnı oña anda kirdirmege razılıq bermediler. O sebepten Nadejda Savçenko aytqan eken, mına men çıqqanda maña bu bayraqnı berersiñ öz advokatına, advokadı da çıqqanınen oña bu bayraqnı bergen, niayet Ayder ağa Mujdabayevniñ oña yollağan bayrağı tek eki yıl devamında mına onıñ qollarına tüşti ve aynı bu bayraq ile o tünevin Yuqarı Şurada çıqışında bulundı. İşte, daa bir haberlerden biri, bu Avakov Qırımda yañı politsiyasını, yañı politsiya qurulmasını aqqında ayta. Ministerstvo vnutrennih del Ukraины razrabotalo plan raboty patrulnoy politsiyi v okkupirovannih Luganske, Donetske, a takje v Krımu. Ob etom soobşçil na svoey stranitse v Facebook glava MVD Ukrainy Arsen Avakov. Donetsk, Горловка, Луганск, Симферополь, Севастополь и Ялта – шесть городов Украины, где по нашему плану развития будет работать новая патрульная полиция. Пока не определились с датами запуска, но дислокацию и расчеты готовим, написал он. İşte köremiz ki, mına Qırımdan azat etilmedi, amma böyle çoq bir qanunlar böyle qabul etildi, amma bilmeyim, şimdi tek, doğru aytqanda, şimdi tek bu tek sözlerdir ve bu sözlerni biz çoq işitemiz, amma bir böyle işler olsun dep biz de areket yapmaq kerekmiz. Şübesiz, yeter endi bom-boş çağıruvlar. Bom-boş sözler. Endi areketke ıntılmaq kerek. Çünki areketsiz kerçekten de iç bir şeyge irişmek mümkün degil. Men de qoşulam buna ve keliñiz diger haberlerni muzakere etkende, Glavkom neşriyatı bu sene Qırımda nasıl sezon olacağına dair fotolarnı yerleştirdi. Ve köremiz ki, sayğılı teleseyirciler, şimdi fotolarnı bizim rejissörimiz sizge kösteredir. İşte böyle fotolarnı yerleştirdi Glavkom. Köremiz ki, kirli, pis, er yerde çöp, iç kimse temizlemey, iç kimsege bu kerekmey. Ve böyle yazğanlar anda, küçük bir tsitatanı oqumaq isteyim. Связь, конечно, отвратительная, и не только на трассах, а в Симферополе в том числе, сказал Аксенов журналистам. Если связисты не сделают ничего для того, чтобы улучшить качество, возможно, будут какие-то перемены, в том числе в отношении тех, кто работает на этом рынке. Компании окажутся не способны осуществлять такую деятельность. Bu aqta Aksenov bildirgen edi. Sevastopolde ğaliba bilesiñ, böyle apishaneler bitti, çünki. Aqyarda. Aqyarda. Çünki anda böyle alkogol ve narkomaniyadan böyle, nasıl bu aytalar, qullanğan insanlarnı endi apishanelerge qoymaylar, a zıncırlarğa baylaylar. Yoqsa anda böyle bilesiñmi, yoqsa anda apishaneler bitti, yoqsa olar bu altın devir böyle vaqıtlarğa, orta devir vaqıtlarğa qaytqan. Ve mına köremiz ki, Следственным комитетом Севастополя возбуждено уголовное дело по факту незаконного лишения свободы совершенной группой лиц по предварительному сговору. Ve mına böyle birisini qabaatlağanlar ve onı zıncırğa baylağanlar. Ve haberlerni devam eter ekende, tünevin Qırım memuriy sıñırında Ali Özenbaşnı, yani Qurultay komisyonınıñ bazası, başı, nı yaqaladılar ve sorğuğa çektiler. Ali Özenbaşnıñ aytqanına köre, tsitata, Vidimo, obidelsya na moyu neslovohotlivost i нежелание откровенничать с ним и в поисках новых развлечений предложил мне открыть сумку и показать свои личные вещи. На что я, во-первых, попросил его представиться, а во-вторых, указал, что досмотр вещей прерогатива таможенных органов, которые здесь же в пункте пропуска присутствуют и непременно мои вещи досмотрят, если ему хочется даже в его присутствии. На что он мне ответил, что представляться не намерен, а за то, что я такой умный, то он проведет личный досмотр. И только после этой процедуры мне пожелали счастливого пути и отпустили. Весь инцидент занял не менее 3 часов. Мой моральный ущерб можете представить сами. Инициировавший все это ФСБшник так больше не показался, хотя в обычной практике разрешение на пропуск дает именно тот сотрудник, который принимает проверяемого. Dep tarif etti Ali ağa Özenbaş. Ve bilemiz ki, Facebook saytında böyle Refat Çubarovnıñ feyk bir saifesini açqanlar. Неизвестные злоумышленники от имени председателя Меджлиса крымско-татарского народа размещают в комментариях к публикациям разных пользователей перевод недавнего обращения к мировому сообществу политзаключенного Ахтема Чийгоза на английском языке. Делается это, судя по всему, для того, чтобы пользователи Facebook поверили в подлинность аккаунта, а СМИ в дальнейшем ссылались на фейковые публикации от имени председателя Меджлиса. İşte böyle eñ aktual haberlerni, sayğılı teleseyirciler, siz ile muzakere ettik. Kerçek aytsam, endi bizim studiyamızda musafir olması lâzim. Biz ile biznen Aleksandr Podrabinek, belli sovet deviriniñ dissidenti, bağlanmaq kerek edi. Şimdi bir tehnik problemler sebebinden onen bağlanıp olamaymız. Lâkin, inşallah, ümüt etemiz ki, bir qaç endi daqqadan soñ onen bağlanarmız. Ekranlarıñıznıñ başından ayırılmañız ve keliñiz beraberlikte meraqlı bir rubrikanı seyir eteyik. Qırım tarihı bizler içün bir hazinedir. Kün künden keçmişimiz bizden daa uzaqlaşa. Amma vatanımıznen bağlı olğan tarih saifeleri halqımıznı ep meraqlandıra. Bugün ise biz daa bir bilgi saifeni açarmız. Bu saifede Kefe tarihı aqqında tarif etile. Kefe Qara deñiz yalısında, Töpe oba eteginde yerleşken. O, dünyada eñ qadimiy şeerlerden biri sayıla. Milâdiyden evel altıncı asırda bu yerde öz şeerinden icret etken yunanlar temel qoyğanlar. Olar yerli halqnen alış-veriş etip yaşağanlar, lâkin şeerden uzaq ketmegenler. Cenevizliler ise mında Altın Ordu devirinde peyda oldılar. Olar Batu hannıñ varisleri Mangu Timur, soñra Oran Timurdan yalıda topraq satın alıp, er bir ketirilgen ve çıqarılğan mal içün bergi tölemege kelişkenler. Bu zamandan şeerniñ adı Kefe oldı. Kefe orta asırlarda büyük ve mustaqil bir şeer olğan. Anda atta aqça darp etkenler. Şeer büyük olğanı içün oña kimerde Küçük İstanbul ya da Yarım İstanbul dey ekenler. 17-nci asırnıñ siyasetçisi Evliya Çelebi Kefede 80 musulman maale ve 40 diger din vekilleri yaşağan maale olğanını, şu cümleden 6000 azbar ve 100 biñge yaqın eali yaşağanını qayd ete. Şeerde 60 cami, bir sıra cemaat evleri, saraylar, amamlar, hanlar ya da kervan saraylar, çarşılar, dervişler tekiyeleri ve büyük 400 gemi sığdırğan iskelesi olğan Kefeniñ bütün soqaqları taş töşelgen eken. Şeer eki qat divarnen qoralanğan edi, içte Narın Hisar, soñra mında memuriyet yerleşti ve adını Frenk Hisarı qoydılar. Onıñ tışında yerleşken daa bir qaleniñ adı Birun olğan, mında esnafçılar yaşay eken. İmaralar tışında Haki denilgen yerde faqırca insanlar ve çet elliler yaşağanlar. 19-ncı asırda Kefede dünyaca belli ressam İvan Ayvazovskiy yaşap icat etken. O, şeerni, deñizni pek seve edi. Bütün ömür o tek deñizni sızdı, bizim Qara deñizimizni. Şeer içün İvan Ayvazovskiy çoq hayriye yapqan. 1888 senesi onıñ leyhası ve parasına çeşme quruldı. Çeşmeniñ suvunı o mahsus borularnen Subaş çoqrağından ketirtken. Şeerniñ eñ körümli binalarından Şahzade Suleyman Han Cami olğan. Evliya Çelebiniñ aytqanına köre, onıñ içinde 10,000 insan namaz qıla bilgen. Şimdiki künge zengin türk-musulman medeniyetinden tek Müfti Cami saqlanıldı. O, 1623, 1639 seneleri qurulğan. İşte, bu malümatlar bir çoq manialardan keçip te, bu künge qadar nasıl etip saqlanğanını biz bilmeymiz. Eñ esası, olarnı ögrenip, kelecek nesillerge bildirmelimiz. Kefe. Kerçekten de men bu şeerde bir qaç kere olğan edim. Qırımda yaşağanıma baqmadan, anda aslında çoq barmay edim. Men bu şeerni men de pek begenem ve böyle tarihımızda büyük böyle iz qaldırğan ve meraqlı şeerlerden biri. Doğru aytasıñ, çoq böyle meraqlı şeer, amma bilesiñmi, Qırım hanlığınıñ paytahtı nasıl şeer edi? Bağçasaray edi. Onıñ içün Sudaq degil edi, Kefe degil edi. İşte, mına, şeerler, şeerler aqqında söz yürsetkende, mına, Sen Aqmescit aqqında ne bolasıñ aytmağa? Aqmescit aqqında men asılında Aqmescitni çoq sevmeyim. Asılında sevem, amma balaban şeer olğanı içün men anda özümni coyam dep tüşünem. Biz ise programmamıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Vade etken edik ki, sizge bizim bugün studiyamızda Aleksandr Podrabinek olacaq, lâkin şimdi bağlandıq, o Berlinde olğanı sebebinden baqa çıqıp olamay, interneti bozulğan eken. Lâkin buna baqmadan, bir qaç vaqıt devamında biz diger Rusiye vatandaşı, Rusiye belli jurnalisti, siyasiy ve aq qoruyıcı erbabı Nikolay Svanidzenen Allah qısmet etse bağlanacaqmız. Lâkin ondan evel Bazı bir rubrikalarımıznı kene de seyir eteyik, çünki bilemiz ki, mına kerçekten de endi eki yıl devamında Qırım işğal altında ve rus apishanelerinde şimdi bizni qorçalağan qaramanlarımız buluna, 18 dane kişi. Kerçekten de buğa baqma, buğa bunı eşitkende böyle bilesiñmi, bilmeysiñ ne aytmağa, çünki eñ qorqunçlı şimdi, eñ böyle, eñ qorqunçlı degil, eñ yaramay tarafı bunı, çünki şimdi anda böyle bir balaban areket yapmaq içün, bilesiñmi, çoq, çoq küçler kerek, çünki bu adamlarnı apiske alalar, bizim vatandaşlarımız coyula, Birsin daa bir şey ola, tintüvler keçe. Ve sen bolamaysıñ öz aqını özüñ böyle, bilesiñmi, qorçalamağa böyle, bilmeyim, mahkemelerde olsun. Çünki öz Rusiye konstitutsiyasında da olarda, olar uğa da baqmaylar, ep bir seni böyle yasaqlamağa ise, ep bir seni böyle tutmağa, Aslında qapatmağa genel ise. olaraq alğanda, men de bu aqta tüşüngende, şimdi kün-künden yañı bir şeyler peyda ola ve kele, keçmişte olğan şeyler unutıla bile. Lâkin umumen alğanda, mına bu eki seneni, bu eki senede o qadar çoq şey olıp keçti ki, bularnı episini aqılında tutmaq, bizge yapılğan bu episi aqaretlerni, horluqlarnı, bir çoq, bir çoq repressiyalarnı, bizge qarşı bu yapılğan şeylerni episini bir yerge toplasaq, bu, menimce, büyükten büyük. Pek büyük böyle areketler. Ve bunı unutmamaq kerek, çünki Qırım işğali tek başlağanında Reşat Ametovnen başlap, bugünki künümizde Ervin bey İbragimovnen bitirip ve bunen da bitmey, vatandaşlar, bu da ne qadar devam etecek? Bunı, menimce, şimdi er bir qırımtatarı özüne sual beredir, çünki bu böyle devam etip olamaz, bu da ne qadar bunı, ne qadar da bu devam etecek? Kerçekten de sabrımız endi tolıp taştı, bardaqlar endi tolıp taştı, qırımtatarlarınen oğraşmasınlar. Tamam, bilesiñmi, Rusiye bu böyle bir ükümiyet, o er zaman, bilesiñmi, böyle tarihke baqsaq, er zaman böyle rus tarihke baqsaq, oqusaq kitaplarnı, olarnı er vaqıt birisi böyle, birisi böyle canını ağırta edi, bir tatarlar olsun, soñra ukrainler oldı, soñra polâklar oldı, soñra kavkazye oldı ve, bilesiñmi, onı Episi oğa böyle, bilesiñmi, yaramaylıqlar yapa. Amma Rusiye ep bir, em balaban ve balaban ola, em şimdi de toy bolmay böyle. Yetmey Gruziya insanğa, oldı. yetmey. Gürcistan, elbette. Gürcistan, Pridnestrovye olsun, Çeçnâ olsun, şimdi ise Qırım endi. Ve köremiz ki, Amma şunı da qayd etmek kerek, Gürcistanda insanlar çoq cesaretli ve cesür edi öz vaqıtında. Olar da pek, pek, pek küreşken edi. Ve küre, bu daa bir kere bizge isbatlay şunı ki, ne qadar insan küreş etse, ıntılsa bu şeylerge, o maqsatlarına irişir. Ve bu şübesiz ki, öyle. Ve programmamıznı devam eter ekende, sayğılı teleseyirciler, bundan evel siyasiy mabuslarımız aqqında söz yürsetkende, olarnı iç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Bir de bir mahkemeler, bir şey olsa, daima toplanışmaq ve qol tutmaq, desteklemek kerekmiz. Ve keliñiz beraberlikte Ali Asanovnıñ emcesi nıñ muracaatını beraberlikte diñleyik. Milletim qırımtatar halqı. Bizi bunda olar pek zulümlikler yapıp qorqutmaya muğanıylar, soñ apishanelere ayıylar, tintüvler geçiriyler. Gene biz bunda.